الحمد لله أولا، وأشهد أن لا إله إلا الله ثانيا، وأشهد أن محمدا رسول الله ثالثا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى. O daxinun cu kuɲi na su xanta na su mama. A xirisimma, a laminamma, a yigumma, a yaxarimma, a sere dallante, a sere kurumba. Lenkini tarata ɲa. Annabi ŋa xe 16. Hijiriya ŋa 1443. Annabi nan bugu Makka nan daga Madina, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Irigiya hay 1443. Dunama giriya. A ken xani annabi ɲimmu lagare, xe faru lagare. A ga gemu octobre xason 20, 2021. O ga taxu kesiwonu 10 jaabinden kamma, lenki xallu 10 wani 20 he. Gambi ŋiɲan xoten kamma, Serekunda, Westfield, o ga Alay Isa Jawara kandi, o kiɲere Daaru Nelle. O ga ruduwa ke ma shaqqa be ga ɲa, ma ke asda be ga ɲa, ma ke rakuto be ga ɲa. O ga ra darus bi bagandi, o bille ga jofene yere, hi halleyani, o ga da killen ŋutu, na lixenpe axi ke do me ɲaŋe ke do jatigi key. Kappen na hanni ke ay. Harana gane ora ganta hinu ɲondono bakkame kamma, o nan cigi me. Na me kilun taxundi. Lianna masibo ɲanda kita. Sage masibo ɲanda kita. Lemmu ku sarano. Xo gara ko darus ke moxo be. O ra watini kumbanen xotay masibo, yani ke golle sunonga. O da xinin cu mama, sere su ga demandi ke di, o da mama o duwanda. Be ga da digan cire ko, o da mama o duwanda. Lemunu ku 12 wani. Tummu fati, tummu wa birene. Xa i ma selle de, yelli Alla ni sellandi. Tummu kebe ga birene, sikko, kun daga Dakar, Daaru. Alhamdulillahi, nan daga jare dono. Ku sikko banu xa be ga yere, ro kun xa herenga me, ni xa na daga jare dono. Ku kulli sigina nduwata, fonne si o sagi kata Tamba kubito. O na Alla ɲaga keke, kalle kundunga naɲi, o na ti arno famandame, xa ke karamoxo, o tini yelli Alla ganta keme ko yoya. An ke ɲimme gana sigi ke dingiray. Lemunu ku benu ga kisi ga bogu do palanteri be. Ku ga da palanteri be boto, a na ma kammu ɲana mbogu da i nan daga. Ya Allah. Imbe kero folla kenya. Irdo. Irdo. Ida imbe kero irdo ɲa. Uru na xane. 2 heures du matin. Ken na ɲini soronga xen xon na xane. I ga giri imbe nda la xella. Ada irdo laga. Benu ga tenge tu holla xake nan diya bakka de. Golle mpaga bono ku ɲama. Fonu kun daga kara i saxa ɲa kamma nan kawa nan duguta lew. Alla kuto ɲa ga da ɲa ti fofoy ay miyanatu. A tongono di baneya. O duneti Alla kite. Onta fo kono a ganta Alla ragana, a ga Alla ragana. Na mamandi, o na Alla sago baneya kono a da liŋu, a ya hono yo, ma kundu he. Lenki ke sonu 10 wani. Haga jiri duwanga do fatanu kubenu ga fati soro yogonu bange. Walhamdulillah rabbil alamin. Ke si wo hana be ga yere a ti innahu shabun fi Faransa. Fonnan xaye yani ay ga Faransi. Alhamdulillah, in datini bannay de. Xalira wase ɲangi da garen kabanten. Bawo i ga na Senegal kota be ga xo lenki. Xaso su, i ro million 2 kitta. A na ni ma hoho dambe dabari. Hakke goliɲankanu benu gi maxa, projet nu benu gi maxa Senegal noxondi, i ro wa million 2 kitta, xaso su, a ni hari ga ma goliɲa. Xay hay Faransi ntaxe ɲandi. I wo munda i ntaxu ti kara xo a ri hala nga ɲa kundu. I ti na o noxodun xullaxu ɲa tirindi, o ga conseil be konni da ke babu di, aljawab. O na ti axa ke da ŋa ni jaabe ŋa, alhamdulillah. Awa, an ta ken peti banne xa ngere simma de, masha Allah, la quwwata illa billah. An gen danu ɲi men xawa nan tigi. Sere be ga million 2 kitta Senegal noxondi. A na ɲi an ma kati hoho, yani an ma hoho da me dabari. Banna ko ɲani. Surtout sahan bay ken ka kam. O du anda axi. Arna saha ke jidi, na warjaxe ke jidi, na fatihun jidi, na barken jidi, na maxa gemmen jidi o danda, arno da ŋasa, arno da ŋurgi, arno da mbutten mura. Ya Rabbi, ya Rabbana, Allah ga no da ndema. Fode Abdu Jagana wawunde, rahimahullah. Itande duwanga taliben nan dadu bagandini a tiniya, arno da xibarunde ŋe kane, arno da mbaraki. Gani hoho ko na gani duwanga xarle mana ma taliben na. Ani merondini a ga tongono ga. Wa thaniyan, nga hillandi be ko nanda axi yanga tanga mun nan na mbogo an na li Senegali. Sehe be gimma kattanga no gudun kulla go be gimma kattanga ando amme. Sere be moy nga ma gantaxu karanu. Nanti xa bogu hede, xa da jondiya. Dépêche. Dépêchez-vous. Venez. A jondiya de, gawali, gawali, a jondi. Nda har tini bogu de, ntini a jondi. Ngada ken kono sawu be, sabu hana. Faranci do Amerikanu, nanti Europe keta. Ado Amerikanu. O da golle ke faraxuna ɲa, taxura ɲa yi. Taxe xa ga mo dengi, o da ga haju mundiya. Ma kundu he. Xoxu saron paraxu, a ɲa abadan taxuranga. Cenkite no limoye kiyari, ado i ke kahiti garan kittendi. Soron baga di wuɲa sarlo. I daga fomundiya, xila gari karano. Laberiya ke moxo bane. Xawa har lumenu do Abidjan do Turki partano. Kun joga ɲa soron maxa taxura ɲa, a ga lasilindi terranu ku hedi taxuray. O daga na haju mundiya. Ke sabu da jondan nan mogu moyen ngam maxa wa thaniya. Sabu hillandi be nga tanna jondan nan mogu na ɲamarni keɲe, ko ɲi tungaran kaxu do a ɲimme de benta bana. Tungando lingo moxo moxo a da ɲimme sara jamanen ta bana. Wa thalitha. Sabu sikkandi be nga tanna jondan nan mogu arawa ɲana. An ga na yi Afrique yere, xalisi buccinne be ga tugana nga yere. A wanna hana nan xoto xalisi gabe an ga na kitta Europe no. Benu ga la traité. Doro xoto sakka yaxare da, yaxenta maxa, lementa maxa no. Mon père, viens. Reste avec tes Dimbaya. To han Dimbaya ŋure. Lowatini 300, lowatini 500 euros. A la traité gumen na ɲi kamo kargi euro wutu yere, waxe ni kattanga. An pasangunte 1000 euro yi an ga na yi France. Wala xaske ga no nga, anta baka sedo. Folomani negere kinna nga yere, sere daga nga 500 euros, 500 euros ɲa wutu yere. An ken nan kenga, ministre ndugaro ɲanta ngen maxa. Masha Allah. Wa rabi'an. Sabu na xatandi be nga tanna jondi karaman na li. Koni ke sahari ya jarabi ɲa ga benne. He, terende jarabi nga benne. Anta terende xonno mi ganati an cere wati. Anta terende xonno mi ganati an cere fat. Anta terende xonno ma higana ɲa nga maxa ka ke da xawa ɲana ɲo. Terenden ken ke jarabi duro gelle A ma Z. Allah ga dande manda fonnu kita. Million o hilli. An ga kumme kini. Xaso su, mon frère. Dépêche. Wa khamisan. Hi karagandi be. Ngati nan kon sayni an na jowondi an na mogu. Alle mu ko hay xoro nan kitte ɲa di yere. I na soninkaxun tu, i na soninkan xannen tu, i no ladan tu, i no damben tu. Wa sadisa, sabu tumundi be nga tanna jondi karaman na li, xibar gabu na ɲaŋa ɲondi, xa kan noxonni, ɲaxa sugan xawa ɲana, a na ɲaŋa ɲondi, xew suga, immance sugan xawa ɲana, a na ɲa ɲondi, arna lato, fatiye sugan xawa ɲana, a na ra ɲondi. A na ɲa ɲondi. A ke faracintere Allah wa sere ŋalla. Lemmu tammiya ha maxa, xo benu yaxu ŋa yere. A ga tawe reme be immanciyen noxondi, a loxo. Abada, a ɲaxen jare. O ra toxora kari zay. Anta sarna jondi yo. Sere be sarna nga fati a falle, sarna yigo ma sara yaxare, ken pante, bidanu. Wa sabi'a. Sabu ɲerundi be ngati an na li, taxu yeren kunne. Porosu benu ga maxa Senegali, a ɲimmeni tanga. A ɲimmeni tobita. Arabun tali ti, ma hakka jasadaka mislu zufurika. Fofo rantan pallen ko sino ko an jege ɲam moxo. An ga saxu seren ŋa moxo moxo na wara na buru ŋollu. An ta ko a ɲimme. Lamana kun ta, y a pas de lamana ko, y a pas de confiance. A ɲimme nan porosu ɲere. Wa thaminan. Sabu segundi be nga tanna joni karaman nan bogu an na li, an na kan kura, an nan kan kura. An ta xuntenga Senegal ke ta, an ta xuntenga burusun diba. Kabe ya igo ngadi, an basa ngonta kabe ya ga induro ngadi. Sakkanta gane an koren jenga maxa Senegal capitale ke ay. An na ɲan kore ke naxa, an da ɲaxunna ɲime kamma, an kanna xime, tangaye naya nan xoto, yaxari mbane nga kandi, ora ken ko tagabe. Wa tasi'an, Fi kabundi be nga tanna jondi karama an na li, hadamarenme, dinan xibare ke, o ra wa dina ke gollu yogonu, o ra wa ho gabe da to karanu, o ga na i Faransi nu, on peut pas. A ɲi mena hay. Europe nu fa, yero karanu, fati nga na yo hay taxunu na tawna ko ime, korna wara ko mane ulluha. Ay ulluha, ulluhantinto, xara wara salli hana kuro soron na gemay. A ɲeme. Xa Europe yonki ɲa haga bogu, silami ɲani, o sallinay kanko ta suwanto da. Suwanne yana. Ma famuwa, wa ashira. Sabu tammundi be nga tanna jondi, a ra wa ɲi nanga na yeren kunne an tuba yen na ya ina nkoto harangane Europe no xon. Wa thalithan, nga yi sikkandi be ko nana geta ay. Saburu be nu gara wande mana, anna jondi karama anna mbugu. Ho hana, anta tayaqqana anna al bilada khairun laka min Faransa. Anna tunan danna ni Afrique yere. Ayan pasa nda France. Kubere ga toxo France. Lojurun kammani. Na samayen kammani. Ando gollu ngame. An ɲana xa kamberandini. An gana taxu. Allah ntaxi berandini. An dan go ɲakkundalle mongano. An gana ri. Lemunu kuran tarini. I sare no ɲayi. I do no ɲandemi. An ga tallan tarini. An ga ti. Ando jare wamey. Walla ma kayiti kita. An gana ri faren na kara. Nanti baxa asuwana hohona kara. Baxa len na kara. Sina kara. Ke anda kun toxononga. Awa, alhamdulillah, an kayitunu ŋamma, an da projet ndabari, xaso, million 2. Ken pa ya papere, 1500 euros. Non, pardon, 3000 euros. Ma ken bediya. Awa, an nan caxay nan dan ke, an ken da me, an nan ni Afrique an basa na France ya. An gana simme ke ita, ke ni sabu ɲagara wande man an nan li, wa thaniya, sabu hillandi engagé ma, nan engagé. Maxa hari tirindinde nga bondi. Maxa simma nga bondi. Tuugi Allah kamma nan li. Wa thalitha. Sabu sikkandi be gande ma nan li jawoyam. Alhamdulillah, an ro ko ci ko ay, i wa maxa. An ro wase ɲayi, i wa maxa. An ke ti mani. Wa rabiya. Sabu naxa tandi be gande ma nan nan bugu karama. Parce que an gana hari bogu an gana hari yere. Allah wa sajere katta Faransi. Hakalu suga nan caga. Na winno sahan toxe banka itunu ngam maxa. Wa khamisa, sabu karagandi be gande ma nan na jonni karaman nan li. An nan dan xanaxu, an na tu, nanti, masha Allah, wala quwwata illa billahi, wasen kamma, nan toxo taxunu France. Wanay sabu taxi su sabu tanan tamma xano, macina handay xana hanna lo. Wa sadisa, sabu tumundi be ga ranje manan a jono karaman nan bugurini, an nan cinne kalle. Serenti kara kota. Wa sabi'a. Sabu yorndi be gara wande mana. An nan bugu Europe karaman nan libo moyen ngam maxa. An na tu nanti Faransi di dange limoye. A ga dalla moxo moxo. Mona duna yimme wara. O bakko daga na. Sere gabe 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 taxen kiɲiya. A nani Europe e taxen kiɲiya. I ma dungi, i ma katu bakkarini. Allah ke Allah, Allah saten ga na ri an bakka. Allahu akbar, o sere. Na Faransi me jaten do an balle. An na duna do an balle. Kayiti ke ɲi ga malanga nan kayitin to an balle sere. An portable nga na sone, sere tana to an genta wa woto. An moto nga sikki cawinu ngay, carte grise nga an genta wa woron nene. An na ho to an balle. يقول تعالى: ولقد جئتمونا فرادا أو كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. لا إله إلا الله. An ga na kero ɲingo nga nan de mana. Wa thamina. Sabu segundi be gara wande mana. An nan jo bakari karama. An nan cinni an ga na bugu, an ga na ri taxu kara. Xeerunu benu ga yi. Mbaga di goni kono an dangani mari su koru. Wa tasi'a. Sabu kabundi be gande mana. An na sunandi. Sere sunta mundo di in kara Europe. Walla downtown, a ga siranta karratu. An tan ko longorno an nan ni. Wa ashira, sabu tamundi be ga maxa non ande mana, ken ga na ɲorni karama, an ga na ri kara, an ga na dalla kara, an ga na katta Faransi, an na Faransi lumuyen tunu kembiriya. An ga na sino hilli sikiɲa yere, après an na daga bugu Faransi. An ɲana man ko ho kurumba. Wa su'alu thani, kiyani ke so hillandinga. A ta yaxare ɲaani, a ti do kiine ɲa mbugume, leɲugo a mina, xa leɲugo ke wa sino hilli, i soron daga nan daga bagasinu ŋutu, xa i go ke soron mara leɲugo ke toxi ma, xa fay sino filliya. I ti nta lemme ke to xa xama xa ga dan daga ma habanu ŋa na me fahamu bire be. Awa, i ke xa soron ti basun dani. I wa sage daga na lemme ke tambu. I wa sage daga na tambu. Na lemme ke toxi maxa n xoro saxe maxa. Xa i ti billa ga daga na tambu i no tirindi sariyan karanŋa. Duruwa ŋi maxa ba sariyan karanŋa lemme ke dan puti da i ba. Aljawab, wona tanangani jabe, arrajihu indana min aqwalil ulama. O ga da tuwanu digamu ŋari, tuwanu benu digamen ŋa sembe o ku maxa. La budda min al mura'at. Yo, jaabinde moxo na kundu, an ti ni ya, ke be ga ni ho jitante ŋa n ke maxa. Bara wa ɲaana haga jitanke ɲa maxa, a wa ɲini tuwana tana maxa, a hay tagaye ɲa. Digan jitante ŋa ni ke be o ku maxa, o ga da wari tuwano ndigamun di, ken ni fate ŋa na ɲa, saxe ɲan xawa nan kippe lemmun xoronde. Le ɲigo ɲagani maga mbalahi, le ɲaxare ɲagani maga legi maga loki nan kandi. Mazhab Maliki na ke ɲa kammani. I goni kuntini ayi, le ɲigo le ɲaxare, saxe ɲana xorondini, katta billa ga gotono, a ga na goto bire be geta, i na sugandi saxen do haben naxa, a ga na habe ɲa sugandi, a na daga do haben ŋa, a ga na saxe ɲa sugandi, a na daga do saxen ŋa. En tout cas, xoronden ke ɲini saxe ɲa maxa, saxe ga, lojuru ga mari saxen ŋa, a ga xoronde laga na xendondi bakka maxa, ken ni kan lojuru wa. Saxen ŋa na ti wati ke wa saxarni, i do lemme ken daga dingira late, a daga lemme ke habonde nan daga ɲa kunno remmen koy. Walla saxen ŋa na wati, lemme ke ran taxa toppitana, a daga entani remmen koy. Walla saxe ke ga na yaxi, a daga kina hanan nan daga ɲa kundu, lemmen koy ne munda ɲimme ani jikkulla. Walla ha saxe ke ga dingira be, kiru taxen dano, bandinu ɲanano, o na wuta maxa. Yo, ken ga na ken ke jon xa toxo saxe ɲa maxa. Xadi, hara ga na ɲi a ga duruwa habe ɲana xorondi. Geti suluhun tano. Ku har ndambu yogonu. A ga na suluhun dabari aya sirani qala ta'ala, wa suluhu khairu. Allah dali me fahamu ye suluhu. Khairi duro, xanan xana me fahamu ke diya. Xana gemu sohodi, lemme ke na toxo saxen maxa. An coro kudina me fahamu, an kinan kadun konu, o di ɲagati Allah, i dina me fahamu, i na lemme ke wara, an toxo yaxare ke maxa, a na xorondi ke ɲampasangunta, o be gani ngeti ke ɲampasangunta, sabu hana, aman pinne na lemme ke nan xoto, yaxare suga, ŋiɲe ke yaxen kamma. Wa thaniya, sabu hillandi be ngati nduro xoto, i na lemmen toxo an maxa, an lemme ke hajun na ɲayi, nan xoto, yaxare suga duna noxondi. Wa thalitha, sabu sikkandi be ngati nduro xoto, me fahamiyen na ɲa, i na lemmen toxono. Bawo, i ga na lemme ke wutan maxa saza. An da mugu de, a tora ɲampuno a na hanga. An lemmen na tore. Ya Allah, ma famuwa. Wa thaniyan, nga hillandi be konno, an kinan kandi soronda. Sabu be nu gara wi de mana, in pinne lemme ke na toxan maxa, an da mugu de. Sabu hana, i nan pinne yaxare ke, i na xoy nan pinnanga. Gelli ga ma hinna nke ŋa ke, i na hinne i lemme ke ke ŋa. Lemme be ga sino hilla ŋa na ke moxo ba kimay. An da saxen jarabi, an da lemmen jarabi. To ŋuɲana Afrique yere xaru ku sembenti di. Xa sembe gume ŋa kammundi de, Allah jalla wa ala. Wa thaniya, sabu hillandi be, ŋa da mundi maxa, i na lemmen toxan maxa, Allah ga na seden tugana, a nan tugana ŋol lemmen ɲayi, i ga na lemme ke toxan maxa sasa, i faga finnanga, i finnan lemmenga, Allah ga hinne ni gaya, insha Allah. Arna ke ɲanguda. Wa thalitha, sabu sikkandi be, nga ti na lemmen toxan maxa, parce que lemme ke nti hirini yo. Surtout hay Afrique yeren kunne. Lemme ke nti hirini. I ga lemme ke nda xoro ba. I na raga di ba, i na raga da battenga warabiya. Li sabu na xatandi be gide mana. Lemme ke, i na nkatu himena, i na toxan maxa. Masha Allah, wala quwwata illa billah. I nan cimme lemme ke, i ga kinni sere, i ga kinni sere be. Arnda ɲana ko an gem moxo. Sakkante ga na daga kini go ke yaxare tanayi. Allah ga ma lemme ke de ma tampini ya. Lemme ga na xoro saxente ne maxa. Allah ga ma de ma tampini ya. Wa khamisa, sabu karagandi be gide mana. Nan lemme ke toxan maxa. I na so lemme ke, an lemme ke. Nan malay, nan tanta kittan. I na su nan ti ken beti i ga xo. I ga xo ni kandiya sabari yendo muɲe. Aha, i ga xo ni kiya. Wa sadisan, sabu tumundi be gara wande mana. An nan lemmen kita. Nda simma ken sabu ntano. Juju, kitana. Ken ga no maxa bana. Khalas. Ken ɲa hay kisini mene. A ga maxa hata janna keso beringe yimme. Yo jujunu kan poranta, morini ko ay kun kallenni, i na kite ɲa kutunu, Allah nta danginay. Wa sabiya, sabu ɲerlu be gande mana, Allah meke, ingatu hinnene, i na toxan maxa, anki nan coro ku nan cimme, nan di hamu nda kebe kunnu, i na da baranga, na lemme ke bosanga, anki nan damu nda gida ɲagarno kine nga na bugume, kine na remme mbosa lemme nga sino hilli, anki nan damu ni la ɲagaren kina ga na wara, are lemme ngina ga sino hilli, an damu nda kine na bosay, a gan cimme kemme, wa thaminan, sabu sebundi be gara wi de mana. Alay masha Allah, i na lemmen toxan maxa, ke hindambe, yaxare ke ga na soro kita sikkano ga maxa, yaxare nga be tampenti ken xane, sikkano ntiya, habano ncuɲeme, yogono harbi la ɲugundano, walla habanu ngano yimme, inte sikki dayi, walla Allah mi ɲa sere tewwa, Allah mi ɲa sere xotoyi, i ranta borragana mulle noxon, anda famu wade, xa ke hindambe, soro ngane yaxare ke maxa sikkano, saka bannanu, lemme ke yaxare yakun. Wa tasi'a, Sabu kabundi be ga ra wi de mana karama. An nan lemmen kita. Alla ma ke ɲa ŋa nda, xo ga no Europe wala downtown. Non ken a ga banga be, i go ke digamen da maxa yimme. Wa ashira. Sabu tamundi be ga ra wi de mana. I ɲampa, lemine ke noxondi, lemme ke na toxan maxa. A ga na yigo ke an kina haba ga nano, walla ama, kun ga na ɲamar nanti a na wara, lemme ke na toxan maxa. I ga na sara batane, ke ga ni sabu ɲangara walla lemmen kita. Wa suwalu thani, ke yani ke so hillandinŋa, wa ke yani yampunu 20 sine. Sere su ma watte ke tu i di hari kagu ɲaxaru i da muxundiya. Ibada ma ko sere da, watte ke be ga jilla sama, birenu i sikkana mame wa sere dunadi. I ko toro i ga da koy France, a di tirindi a tanke, an da ni xenne, a xenni xote ba, i ti kilun day. Watte ke be ga ni, xana haqqe toxo i di buri ke yani karana, sobe mbugura. No ɲani wattani karana de. Il faut que i ngiriya, i ndaga taxu kabinen ŋa, xo sere be gi hajun tugana, a ne sobe ga nta bakka xa mene. Ki ga ma ken dabari ya halle, a torando, yonkin kummamayen do tiru. Il faut i ndaga taxu kabinen ɲa kamma, an ke basi ma, hay haju tugene ya, a ne honta bakka, ma mamaye ke ga mbugi ya birebe, a do karande ke, ke yani ga tina ko, o na du wida, sitti ke jamanga benni ma Alla sa, amen de misira ga na al jawab, o na ti jabe ŋa Alla kome, o du wanda Alla na sahane ŋa nda, an do watunten cu lew, a ra wa ɲaana amen ŋa duna ji de, duna xoore ɲaani. Sere be ga na ɲi an ga ke watte sa ha ga de mallagan, annobo kumpande. Wa thaniya, nga hi gari be ko nanda axi, xibaru be nu ga ande mana ke watte, nane wondanda honne, an na astaghfirullah in konne nga bondi, an na sadaxinde nga bondi, kunne ɲaŋoti watte nga siri. Wa thaniya, sabu hillandi be ga rande mana an ke watte, a na njare, qiyamul layl, urunci ken ka, urunci ke, a ga turuti watte, a ɲaŋoti ho keni watte ndo hamme ɲa. Wa thalitha, sabu sikkandi be ga ra wande mana an ke watte na sahandi, an na mugu de, an da n ke watti kundu, xo na sahandi he, xo kebe ga ra a toxin bakka ŋa honne. Sabu nu ku yogunu, nan de mana na saha, a na, nan cahandiya. Sabu nu ku yogunu, a na honne a bakka maxa mamayen ŋa, a do sunon ŋa, ken ni kandiya, sabu sikkandi, an ke watte, tonŋu a mamanten ni, xa watti haybante heti kebe. Wattu ŋa di gam haybanta ke. An ke na ke maɲa watti haybandi. Mamaye ke yani sa. Warabiya, sabu naxatandi be ga nde mana ke watte na honne be ga toxin ŋa. Wattu wono i ŋa ra wunta ke de. Ma, ke do kansere. Ke do ne boti ke maxa, corona watten, wattun cuma da haba. A konti manga tampi. Wa khamisa, sabu karagandi be ga nde mana ke watte, na honne be ga toxin ŋa an da. Ke ni watte an ta bontene. A ga n ke mbe ya hanya. Ke ga ne watte i sasa, i tan ma ke ɲankagu ɲaxare. An ga di forcément na kida. Wa sadisan, sabu tummundi, ke watte, an tan ka bana mbajo nun dabarni, an ga yigene, an ga minni, an ga daga nan ŋarini, an ga ɲaxun dabarni, hakkati be mamaye ŋa na ra ŋa meta, ma kembe. Wa sabi'a, sabu ɲerundi, kudo watte ke nan jelle, here ɲanna gede jaba, gambinko, o kuti na geden coxo. Gedi jabaye ni gede be xa ga da soxonan duguta, dore ɲille xenna di, ɲati xanda ga jaba. Xa ŋa walla i gunu watini, i da geden jaba, a lay kumpa i do, i da geden coxowa. I ga kono watte ŋa na lasama, an ga na geden coxo Alla da, miskinun da, an ga balla maxa an ga te ŋa sellene, arna ŋa ten kellene, a do wacunton cu lew, wa samina, nga hi segundi be kon nanda, ga nde ma honne baka watte ke simmen ŋa, ne manu kubenu gam maxa, Alla ga di kinan ŋa, kun ga di, amma katu kun continue. Yo, an pagara watte ke bane konti, 20 sine, ke 20 sine noxo, nema be ga Alla ga ra kina, ken nga bare, a ɲa ko ku wa warini, an toru ku wa muku, an ga digamuno, an ke moy go wari ke 20 sine noxondi, tabane ɲa gi wore, i tabane nkuti. An nanti kunda i na tabane ke sagiya, an dan ke watte men ni laga, i sini Alla jewondiya. Moy go wari fakile nga bono i ga turi, i go min di gesu, i go min lungunto. Amare me nga nan kane hay, nan balle hay. Wa tasiya, sabu kabundi be ga ro ande bana ke xibare, na hobo gamma ga to, xo alhamdulillah, an ga hinna biranta ko noxon. Sabu tummundi Alla, a da wattu jara, a da wattu sellandi, masha Allah, wala quwwata illa billah. Kunnan xoto an dange wattu wa. Awa, ke si wo sikkandi ɲa hay ke, a ti da opération ɲa dabari i yaxe ŋa. I ga na itte ŋi maxa, i ga tollindini yaxe ke. I ga na tollindi yaxe ke, i na itte ke gunkitana yugurin killendiya. I na tunu yugurin killendiya. Nanti da ho tollindi yaxendi. A ga bitu sikkin cumen baga kiɲe. Ke ho torno sume ŋa ba? Manta ho torno sume ŋa ba? Al jawab. O na tanda jabe ŋa ya Abdallah. Shafaka Allahu shifaan ajila. Alla ga na sahale ŋa nda jawoye kamma. A do watunten cu lew. Naam. Nga hillandi be konno. Nga axiru ɲamarne kebe. Igun kara yaxarin kara. Oro na kurasi mutu de. O na Alla batu de. Nge korosinden di sasa. Alla mbatte nga be yaɲi de. Sere gabe gabe, sere mpu gabe gabe ya hay Alla batta kundu. Ku barajin cumu, sere be ga da ku sigindi kote be ga gollenki. A gabe ni buru, a gabe ni buru. An ga na ɲi sakka dingira yogonu nga korosindi, Dakaro Soninka misire, an ga na ken noxondi, alhamisan koto, ma bito tam xaso ke 14 karago. Hawturo ga na kiɲe, an na simma an na Madina misire ɲa noxondi. A presque an di na su sumu aw. Kote be nga ma sumu, manga yagu. Tamare, i ga sofuran bahini. Soronga yigene, Allahu akbar. Sere kunda kebe kundu mbayi, kubito noxondi kundu, masha Allah. Sere kunda galla wa ka muma ngalla. Yigo ndo yaxare, a su hay sumuno. A ga ko sun xaso, a ne sun xaso here, xason 12 ɲa, a 13 ɲa kiɲe, 14, 15. Yogonu alhamisa tenenge, anta xenni maxa. Masha Allah, wala quwwata. Omar Kaji France. Markaji France kembere, ken dalla keta. Minna ɲaxo bo nga hamano ngani. Ken xa kubito sikkin cune gana kiɲe. Markaji nceren co, an na simana sumunuwa. A na i soro ɲa hay Alla kara, Alla komoy gono hari. Lawatini kunta sume tu ganda gelle sun xaso ma sun xaso. Siran na maxa ɲane. Hadamaren men nan profiter, tangana ɲa maxa, a do sahangana ɲa maxa. Wa salisa, nga sikkandi be ko manda axe. Kiyano ku Maliki mazhabi. I ga ti hoho gana kiɲe seren xorenŋa. Jiya gana kiɲe seren xore. A ro ta lakke ɲa yi ba, a ro ta ɲaxe ɲa yi ba, a ro ta ntoro ɲa yi ba, sume mbonnowa. Amma ri, an ta na tolina ɲaxe ɲa di. Xanna amuroyen tunuwa an xoren gillen. Mal, o hukum mazhabi sume mbonnowa ye. I gonu kumba gante ho torno sume. I kunti, i kun xatima, i ti parce que hara gana kiɲan xoren gille key. An ta tunu nan ta mini, an ta daqu bakkanŋa, ma kundu heba. Xan jiga da kebe ran ken dan ke xibare kundu sasa. Alla sume ke walla katanga sellene. Ken xa Alla gana du ɲa mbarajen xana maxa xabene. An basa ngondi an na sumu. I gonu maxan cumen caha. I gonu maxan cumen masaha. Sume ke mulin tenkunde Alla barakendi, insha Allah. Waxtu kente dallan. Wa su'alu rabi'u, kiyani kesiwo naxatandinŋa. Masha Allah, la quwwata illa billah. Kesiwo naxatandi a ti kinandi mari ti France. Nan daga jare. Yaxare ɲa daga France. Kine ɲandi ma denge, kine ke ma. Ara ke ɲa denge France an daga jare. Kine ke gida ɲaxarun xawono. I di kinono. A ga selle, kine ngi da ɲaxarun ti, i man taxa daga na kara. Toxo yere ya, o gida ni go ke an do ma riti, a ya ndan xa riti. An ga toxo moxo be yere jo, o ma ga toxo yere xonne kundu. Yaxaren xase ni meti, i ma ta ka hutani. I wa yere. Kinen da damma. An ta hay an ga selle an na ille ba. Halle wan putunu. Oro puro karanta moxoy. Sakka ɲaxa kilendu ɲaxe ɲani. Are mumma, yaxarin xase di ma laxara yege magiri. Nda famba. Allahu akbar. Sere siri gabe gabe digamu yaxarin xase key. Kine nga di jamba. Yaxarin xase di magiri. I magiri de. I magiri. A barragana. Awa ɲaxalli nga koy. Aw, i kine xa uru ngolini. Gelli gella gana bogu soxoba. Ande yere ma wuro. Yaxarin xase maraga. Sino karagi, a ta ini maxa France. I ga ken noxondi, i kine gida ɲaxaru kubenu ga ni ki i ma pompene, nantan tadagana, banen kina da i ma ri tari jare. A ti xasun billi ga timmene, a ti kine ke da here ɲa nan ma den. Kinen ti, i ma ri jare, a ma selle. A ti fo daga, a ga ma daga, yo police xilli. A ta a di ma den. Allahu akbar. A di ma den. A ken kina da horose, nan da ni ma denge, kine ke di ma denge. I ke xallen ba henni ma. Sasa i kinantini a xa yaxarin xase ke, a ranta fofo da gantani fate ɲanka. I kinantini tirindi, i ga ni ma denge ke moxo kamma, ni daga i ken dalinga da, i ga na denge Afrique, i na xatan kittaba. I ke xabe gani Allah, gani Allah ho gani tongu, kota be ga xol yaxarin xase ke, a xanu yen taxi son, hakika bitta wure. A tu sun taxiya. Hari ga ɲa munda munda i nebe, fara yi munga suwa. I xa nan ke buttumbi katta yaxare ke, i na jurumun kittaba aljawab. Nati yaxare ke da kayfinga. Ajaban li ajuzikum. A xa yaxarin xase ŋen xibare ni kayfi go. Sino yaxarin xase kun da Europe munda, downtown. Intano munda. Hari kaftalin ko ambilla ga kite yaxarin xase kuna na ndemino. Golle men ta xoto. Ke nanti ken daragana. An kine gida ɲaxaru ko Allah pompe. A waɲini kuɲa hagada pompe. I ga munda nan toro. Na ɲaxaru kun maxa ɲa. Keke. I ga suxunu i suhede. I ga sugunu biramugu ɲaxu kudi xo yitteyinu, walla xo gubudon. Amma de Allah ke danda naxa. A ken xalle, a ken xalle, xasu hilli, a tan daga. Allahu akbar. Ma hi wara an kina gida ɲaxal ke, nda hi wara ma yi. I ti hinta gajan mpene bagandana. Xo a xamundana, gaja ŋiɲe. Ŋa tu ŋiɲe na loxo. Ŋiɲe madinko. An ga tu i ga na xatin xamu, i ga na taxundi. I ga sippa ndarni na tembo ga yaba. Gaja xati ga beni ken. Sere be ga raga taxu nanti gaja xati. I na kenya henen bagandini. Sonu gonti hintanke ŋa de. Kebe ga gaja ke xamu. Hinna kenya. A na n gida ɲaxare, an kina gida ɲaxare, n kina na ɲa ma tuure, ma waxe, a na yan pi maxa, a ra wa ɲini an xasinŋa. An ɲaxen na te, an ma deŋe. Kara, jare ma hari ɲini, an ken na ma xo, londa ga yimme nde an na deŋe. La hawla wala quwwata illa billah. Ha koni ke Allah muɲini. Koni xare ɲan tampi. Ha. O tane nga hillandi be konno, an gida ɲaxaren kina golle ma, an kina gi gida ɲaxare. Ndora konno imme ke taw. An kina gida ɲaxaren di kina golle ma gemu. O da mundan kina maxa, an maxa ken men dabari. Ko an ga tan kina ti, i ni ma deŋe horose ma, an maxa deŋe. An maxa deŋe. An maxa deŋe a lew, an kina gida ɲaxaren ni tuba do ŋalla ɲa ha konnan. An ken be ga dan kina ke ma muɲa ga maxa sinon karagi, an xa nan tuga do ŋalla mangati jaga nan da ke ko. An kina gida ɲaxaren ken xalle ken ta har dalla nawo. Sere ga nan ga simmini an ga mirini. An ga mumena sappe ɲonkon toxo. Ke kini an dan ken cabu France. An ke ɲaxare. An kina billa gande ŋene France, an ken billa ga France lu ŋoyen tunu. Ke xaren xasiyan ntampay. An da sara. Da toppita. Ɲaxanga na linŋo, xoro maxa mungu ɲaxallemmo ŋa, an ken na ken ɲamari, nanti na deŋe, an ken xa hajati, an gida ɲigon dangani, an maxa ma deŋe, ken xa selleya. An ken maxa selleya, pakle men taxa, a wi goron kambu. Xa hintanga de, i hinnan kina. Ku yaxarin da manna ku warde, Europe yaxaru kuwa ha kamma, na toxo monon. Xa jargintanga de, Kartum an ken ma ho, ho ya, jargin nan kina. Jargin nan kina yi. Kingana ge sere be gana nga ma jasi. Ko tenten ju, yani ko tenten jun ko. Sere be ge debar. Ha? Yaxu bogu yimme ɲa hay ke kundu, an kina maxa. Ke hay yaxu bogu yimme ɲa yi. Gellalla ganta hari an, amma tokko an kompendi, an ga kanna ɲakkenga. An ga korona kiɲana karatana. Xa ken ŋutu a deŋa, xa ri jareya. Amadu guti jareyenŋa. Arno kisi battarlen jareyenŋa. Astaghfirullah. Nke daga nan kina ke ta de. Ken xa xari mugu de. Sere xara mugu tike. Nga dara a kine, bonaro ko. Ndo hay kine ke xibare. An daga inke hay ko sere be ga da kine. Ko a kine, a kine ngol ke in tora trop cher. Ke hay ko hamina lo ko kundu a. Lemburu sare, an nan toxo, len tanŋe yan pasangun, dan na lemme sara, lemme be hamme gante. Kulen da mo hay sar non karne, hamme no hamme. Ke ga kasi haga bogu Faransi are. Ada jare en kutuari. Wa salisa nga hilali be ko ma, ke be ko nan. An dan kina xamuñi xa sabari. Xa sabari an kalle xara ke toran kamma. Ho honta xa daganta, xeji do barake do jamu. An kine ga na ti ni ma bagandi na deŋe Afrique kundu, a ma sunonowa. Wodi njaabi xata, na sarnan kino ni ke ɲa ni xata ŋa men. Na sarnan butten cagundi, ken, masaxa an kine rawa ke, ken na barni me. Xa ke ta, o na jaabi. Amma xa dabar de, amma xa dabar. Nga sikkandi be konno, xibaare be ga xa de bana, yaxare, parce que topitande ŋure. Ho hana, an na maxa a toxon xadi de. An xa maxa mungu sakkan ke ɲaxare. An na maxa mungu nanti yaxaru ɲa hay kara yere. Burusu kedi kinanu manu gi maxa yere. Ya kun toppita. A do xaxo ngolle, kine ngolle, soronde, sellande, fuqaraxu, soxe, a di gajan punce, a di gajan mise. A do kinen pisiri ŋallaxu. Wa thaniyan, hillandi be gara wande mana. Ke kundu xanda ke topita. Hisire ɲani ke, Allah wa hisire munda. Sikkandi be gara waxa de mana. Xanatu, masha Allah, an kinama. Amanya watunte ma xanda girndina taxundi. Amma tara du wankina. Alhamdulillah. Wa rabiyan, sabuna xa tandi be ga de mana. Xanatu nanti tambo be garo. Ayan tugene de. Sere gani kalle gare daro, insha Allah. Allah mu ɲaxu ŋarini, mi ga dan daro. Sere gana sanga tan kalle gare, an da lokka, an da piri, an da ɲan teyinne, an da ɲan gubudo, amma kawai. Mambar nun ko an ga taxa doro, An tan xari mun xo no yaxiniya. O taxunu wantelin kana an nan galle yaxaru. Sabu kagali be gara wande mana. Xa gana ke yaxari toxo xa kompe ke noxondi. Xa ga sabariya kundu, sabariyen baraji Allah me anatu. Wa su'alul khamisu, ke su karagandi ɲa hayere. A ga yaxare go wani. Masha Allah wala quwwata, ate nenya ngiri. Nan daga nangi a giri France, nan daga Karabangi, nan daga le ɲaxaren palla, le ɲaxare ke lejinde, le ɲaxaren kotanga kutita, ɲaxare ke watten daraga a fati. Gelli 2001, awa, a te nenga France bangi, ale ɲaxare kubanu mbe xoro, te ne keri ken xa tunci, ken ga hallene, i ga da kotan kutu, kelle ɲaxare xa toyi a fati a maxa ro. An be ro diga me ke noxondi, i ma ɲina a xeyen taxandi. Yaxare ke fatiyen do, a da ɲaxaren fatiyen naxa, sino 10. Le ɲaxare ke xa fatiyen do, saxen fatiyen naxa, sino 10. Haranda gena ji xeyen ma taxandi, wa cani ke daga parna xeye ke taxandi. Kele ɲaxare ke kuna gala gari fatini, arno saxen xeyen di yafa. Al jawab, wa cani ke pare xeyen taxandini. O na tan nga ja ati yo, ati yaxare ke kina ken ti ke yampa xeyen. Lemu sikki yani maxa, le, astaghfirullah, lemu kargi, le ɲugu sikki, le ɲaxaru hilli. Kinan di ke yampa, i taqe, i na kahire mu maxa. Al jawab, o na Tijani rahimahumullah, arna hinne ku hurusu wa, yaxare ke di remme, hinne logondi. Ado misilmu huren curlew, nga hillandi be konno. Ku hinna mu ganan kita kara, anga mati kitan jonno menga. Allah ho simman. Parce que an ken tini hi duro hetiya. Nga hillandi be konno, nga sikandi be konno. Allah wa tikitan jonno menga kammo, anga din ke be tirni. Ngiya heke, nge me ko sana ke konno konno. An xawa nga nati hi wure he, nge anti maxa hoho danku, ma an xawa nga nati ke ti hi duroy, nge ana ken konko ba kancal nenga, nge aga na ko sanca maye, kundu kanan dawo, anga mati kancal nenga su, anno hoho simmana. Wa thalithan, nga sikandi be konno, ke xe lay taxandini, i hay saxe ke hina xe yen taxandini, nge ɲaxarin pure ke rono. I ga na ɲaxarin bure ke haqqendu, i na kahu a ga xallenga, i na ra taxandi a ga soron naxa, i na ke yaxilli ilmul firan noxon al munasakhat, xiyu hilli, ni romedi. Modu lemmu, i hay me hirni ran kunne. Kati karara keto. Kati karaxe ma taxandi, ke ga kara, xadi bogu medi ko. Kati karaxe ma xandar lemmu ku, kun so muskali ŋidi. Ha? Faraidin ken betigi nanti petexe petexe de. Amma ra ke haro kuran ke tuwaxu ninne. Ke tuwaxu ne be wo maxa. Raddundano ku. I ga xibare ngeni kiɲa xeye ke. Ayi, ken ke. A ganta o me modi lemmo gana trompe no kuni yono ta. Ino to privé nga. Ke no ko hay ran trompe de. Ke xibare ke. Allah wa tuwaxu siga su gotono. A ganta tuwaxu dantanto. Sixalu tuwaxu. An ga ma xara. Arata mu ko. A jempata. Gellanga na dangi tamami yem babunga. In kifa kusulu juruhi. No ko ga tanda wa illa fa thalithuha. O handiri ni hina digam bananka. Sixalu tuwar a tuwaxu gan serla wadu butten kotono. An na mali kawandenga. An ga tu pakallantan. An na mali alimamaxu na an ga tu nanta maxara. Ama ba mu aba. Tayib, an na mali kutuba xaranŋen ŋa, an ga su nan damma xara, xa nan danga mali sixalluwa. An xa, an ta sagu wo, lorantey. Nan dangandu katta xeye taxanden ŋa. Ay, nan dangandu katta Qur'ana hafijaxu sunxasu nahila. Nan danga dangini kana ni kitaben tan tammaxa. An xa ganta, i ti waxanten ŋa wullin kantu. I na ke xili al munasakhat. Yalla gana ko taxa maxa. A ga ɲana, a gana xeye hana ke taxandi. A na hure ke ro xeyendi. Xe maxan, xe hillandi ke xa na ra xa taxandi. Nda simmandin tirindi ta, yaxare ke ma warno xeyendi a mantarono, anta do na xeye ke taxandi de. Bawo amma buren pakke koninda. Yaxare ke rono saxen xeyendi. Wa suwalu sadi ke yani ke so sikkandi ŋa ti axi yaxare go. I kina wa tunteni ranta hoho da. I yana wanxini, i na toppita, i wa tampina siri, i gana saxuna ngiri fajiri birona xosoni maxa. Illen na Sakariya, ma junubu ŋiya ba? Al jawab, an be gara kesu kertanke ni gonya. Anti sittinga maxa ngo kawandu ku yanqandinay. Ya Rabbi, Allah ga no da xa dema. Na baraɲen taxando da xay. O duwa yaxare ke kina arna saxaɲanga dana sagidu maxa. Na ke yaxare bara jamudu xeeri, yaxarunga tampini kedi buru. Nan taxu jangiranten ŋure hari sere ɲimme ma. Hara ɲimme faba gana kiɲere xey. An xortiniya. Xallanta ho ɲana an jarna ɲani. Allah kite ɲani. Sakka yaxaru kukumbene sakkanta kine. An gardo kebe kine nga yani yaxu. Ken taxano, an taxa ken kitta. Abada golle, abada tampiye, jangirantu yogunu wattenga na xoto, a na xusi jamba benu gi wure, a na xusi do yaxe ke katta, walla a na ti wara gene, nan noxay. Yaxaru yogunu hay taxunu kinanu kure ga wati, sinan konti gabe, a na yima yaxi, ima dangi yaxudi, a nanti yaxu mbagandini soninkara, i na toxo, ay, i na toxo ndenge, ma waxa banenga, ay pourta yaxare ɲagana wati ke moxo kundu kine, Fasilima ken pay tigini holle me goniya. Jamunawi a na kelema dabba yi ga sunka. Ay la karan na ɲa bana njalle ŋa na mugu ke ɲaxare. Wa zaniya, ŋa hillani be konnanda basuntay. Axi yaxare ke hohonta ke ama te wona subahan jallen toxono tambiye ɲani. Pakki lemmente, pakki do wakkinte. Wa su'alu sabiu, question ɲorni ɲa hayere. I da mogoy fatawandi, o ga daga Misra Faransi, taliban Mbakkendi, taliban Mbakke ke dalile, o ga da bogu qaida bey, i ko ken qaida fahmunu al jawab, o nati yare, naam, tongo, o ga daga Misra Faransi, o ga daga fode Sheikhu Jabiri kamen talibe, jagata, ado Misra di bugu mundo, yali maminu, jazahumullahu khaira. O ti qaida keni al wasailu laha hukmu lil maqasidi, an tanke na teringa sasa, a da lo girno honna kita, giru ndaxro detti ke, xa est-ce que anta qasu, anta qasu ho baka, walla qasu willi. O ti al wasailu laha hukmu lil maqasidi. Awrani maniya. O ga na golle be debarni. O nta golle ke me ko tempayini, an ga da golle ke ɲa ti mana kebey. Tuwano no ɲa, tuwano na ke ɲa hayi. A ga na an ga da golle ke ɲa do kebe wajibi ɲagani. Golle ke ɲa wajibi ŋa. An na misale ke laba siri salli hana ŋa na kiɲe, salli haqqati kiɲe jintan maxa. Xalisi ŋa maxa. Ji xobonten bayi. Na jin xobo yiran kunne, a ɲa ŋa maxa wajibi ŋa. Parce que an ga ma ji ɲa xobo halle, Alla nta ragene. Salli jini wajibi ɲa, kodi, ma kundum be. Awa na jin xobo yere an ken kama wajibi ɲa. Mariya. Amma moxo ŋa ni. O na hayini an ga da golle ke ɲa do kebe. Ken ga na yi wajibi ɲa, golle ke ni wajibi ɲa. Ken ga na yi ho a ga daga su, golle ke na ko ken misalen na ngaba. Taliban Mbakke xorna ɲa dire ŋa, xorna meɲi, walla xarle Mbakke, anta hadise diyo. Ana kam hadise, a koninda. Ko na hayiniya, taliban Mbakke ke ɲaxande ke, o na ɲaxana pour do maniya. O na ɲaxana kudo na soroɲa, na soroɲa jallindi kata tuwaxu mundunde. Na soron jallindi kata tuwaxu mundunde. Est-ce que ken bara mundini, ken ma harami, taliban Mbakke ma harami. Mil koro misiden noxo faren ki ya maɲani. Xoda ɲa pour mani, kuro soro na salli xanna muginari, a pakile mente mil koro. Ngana daga Arabun kara Dubai nu, Saudiya nu, i ga na hafuran dabari Qur'an tangandan benu ga na gaɲe, i ga kuyen kinniya. Annabi kiye ke maɲadi wo. Xa fonte, i ne mun bele mun kuna kunya sagondi, na tuwaxulla ga na mun. Madrasa nun tagande, mahadi nun tagande, jamiya nun tagande. Amani faren kiyendi sallallahu alaihi wasallam, xa da tuwaxu mundiyen pe aba. Fontay, qaida ŋurani kiya. Wa su'alu thaminu, kesu segundi ɲa yaxi yaxare ɲanda opération dabari, ay sunte ɲana. Opération ke gani ne ka? A ga opération dabarini, awa ini sundi a kitten ŋa jini, awa re gilindi. A go so opération dabari. Opération balle, duga sogonta maxa wanke, maxa kiti jiya. Ay ni sun ka hagar kutu sasa. Ni sun kuti, duga sogonta maxa wanke. Awa, a ga ini sun ka hay, ama ini suke wanke. Xara wa salli jin gella gana. Ana salli jin lagana, nan salli ba. Walla ma tammaminiya, walla ma salliji kiya wasana kudo salle keda. Al jawab, o na ti jabe ŋa, Alla na sahanya an gida ɲaxare keda. Ado watunten cu lewni sajudu maxa. Wa thaniyan, yo, al jawab, na ti jabe ŋa, an ke kesiwo, est-ce que ke kesiwo amari tayi, go ngara jabi, ngati ngori jabe, nga kori ngati, a jaxasi me di maxa min nan payinde ya. Misimma kiyane de, hari ke ga hesu ame ɲan. Ngati xo nanti an tammami, ana xara wa salli jiragene, non xotonda. Iyo. A xa nanti xadi, masha Allah, la quwwata illa billahi. Ana salli jillaga, ana janaban xawa hatendi, non xa xotomma. Parce que sere ga na sasa janabante, walla inisunte, jiganta maxa, walla jiga maxa i meran daragene, a wara gana an tammami, xoso xoore, a wara gana nan tammami, ana salli, lojuru moxonda. An na faham. Xa kita tammami yen xa ɲana, a kamalla ganta salliji danganiya. Kere wa salliji lagana. Nan tan tammami, a ra na xara wa salliji lagana, irandi la sabu. O ga na ti waccana salliji ke wara, o na ti waccana tammami ke wara, amma xa tammami de, bara wara ke salliji lagana, ana salliji laga. Ma salliji ke wa xoso xoore ke wuttu. Kiya ɲiga jaxati me dimma. Wallahu a'la wa a'lam. Bo jaganden palle kebe ga banginda. A hay lagene. A hay lagene ana salli katta Alla bi lagana a gatu nandi. Dugo toronga timma ga wanki. Na simma hangini dingira na fatendi. I ti jinna maxa kiɲeno ɲa yi. A ga na gara wano ɲette, a na i ni sukke, a ni fate mulli wanki, jinta kiɲene yi. Ken ɲa n pasa suwa. Moye ga nta yi xa, masha Allah, la quwwata illa billahi, a hay tammaminiya, a na salli katta Allah billa ga sago ɲana dangani. Bo lo juru ɲani, watte ni lo juru ɲani, sere nta watte walla duwa. Wa su'alu tasi'u, ke su wo kabundi ɲa hayere, a ti sere gonda terinkandi ke yi, a dalla honne, nanti xirise go anti, nanti sere be ga na sare, juman kota ŋa, a ɲana uyullo xeɲa. Be ga na sare sibitin kota, a ɲana yimman keɲa. Be nda sare tenengen kota, a ga banga be a di sara nanta gemme. Be nda sare, astaghfirullah, alhadin kota. Be nda sare tenengen kota, a ɲana tuwana ɲayi, xa tugu naxu ŋa tampini a sirin xame. Be nda sare tarata ŋa, a ga banga be a wotiniya. Be nda sare araba ŋa, a ɲana tuwana ɲa. Be nda sare alhamisa ŋa, an ga balla maxa kalla asda ɲa. I ti na ke digame ya sahan taxuntu ma ne ma saha ma ma saha. Aljawab, o na ti axe ke dangani jabe ŋa, walla axe ni ku dangani jabe ŋa, benu ga terinkene. Sere wo sere ŋa ne ke ke su jaben terinkana, a ga na ni an ga tagaye be wure, tagaye ke hasiri. A ga na an ga tunanta masaxan tagaye ke. An na mulli mbuga wure, amma xa kenan kam. Bo tudigamu ɲeri su, way kusu wutu satani lapi tagaye ke ay. Tagaye ke xa ga na a ga ma sembe tan, amma xa ti wa kenan kam. Wala alhamdulillah, nge xoni gembay tasi ɲa kam. Jawaran kan. Nisfeli, tagaye be nga kam, Allah barkendo, Allah hormandi. Insha Allah, nta karna tagaye xenne. Sere be ga ne tagaye be karanga ma saxay, boga wure karama, ngana digamu kuro tagaye ke, tagaye ke nda itinin xenu. Amma xa da xenan kam. Ku digamu tagaye, i ma pongen gutu. Sahaba bani anta kudu. Hadamaren men ŋuyungilloye, a da defoye, a fo gumaxu, a fontanŋaxu, a karamoxo, a kalla asdaɲawa, a kalla minna, a wulalingintaxu, a karamajigantaxu, kuɲetunten na ti kebe ga sahe gella ga saxen noxondiya. Lemme ngane saxen noxonna gana xasu naxati timmandi a da biton tammi na xibarun cahana, awa xibaru no kuɲa ɲetini me. An gana taxasindi, an gana tanna jagandi dabari kundu sasa, an dan ku koto, an ba hiniya, sogo sare jumanga, an ke ngati kebe wa kita, pakille me ma kita. Isu wa taga nga pre, no honde mini kinjigan. Digam bana da geri asa hantenga. Wa su'alu al-ashir. Ke su wa tammundi ɲa hayere. A ti istikhara ke roga konno. Nan dangane ho dabarni, an na istikhara dabari. Ida hadise ke xallen ngari. An na rakan filla sallini, anay farlan jalle hene. An na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala. Ko a ga istikhara ke du wangandi moxo be. Allah ɲana fotu, ngenta fotu, a ɲa Allah foda, ngeranta foda. Allah nga tu ke fo fulana be ngala hay, an nan baju ke toxonko. Allah nga tu xeeri ɲani ndadi, duna do laxara, do mpinu lagaru. Nda ɲaga Allah na, an na ni wondinda, an na barake radin. Allah kono hari, o soni xanne gemme kunu pakille mende. Allah na ni wondinda, an ni ndungandita, Allah nga tu xan xeeri ndayi. Yalla nga ni mungu ndayi, an ni sagandi bakka maxa, an na sagandi bakki maxa, an ni ngar jaga xeeri ngati karatana. An ga du faren xallen bay ke, sallallahu alaihi wa sallam. A ti ke da, sita xare yi wa wari ma ti ha ba kitabu ɲa ba. Ma ti kisima kitabu ɲa ba. A ken xa nafsu tartib, an na arakan nuku filla salli. Fatiya, a do kebe gana ne wanna gello Qur'ana soron. An na Allah ɲaga, a do duwawu ke me ko a gillenni. Ma duwawu ke saha tantay kenna. A da duwawu ke ko, a wa duwawu ke noxondi Allah. Allah nda ɲaga ta ɲana fotu, nkenta fotu, a ɲa Allah foda, nkiranta foda. A ɲana hinu lagaru, a ɲana himuxunten tuwana. Allah ke xibare be kundu nga da batte, an ga tunanti xeeri ɲani nda ŋani. Nduna do laxara do mpinu lagaru. Nda ɲaga Allah an na xeerin tagumancen koy ŋan kuyu gedi. Gellanga tuxa Allah ke xibare bonen ɲani maxa xibare ke noxon Allah nda ɲaga an na bonen tagumancen koyin. A tila hina ken istikhara moxon. Gella gane ken paramunte ɲagani ma haramunte he. Jinnan toxon tay de. Arakan ko filli ani gi sallini normal. O salli kuttum moxo. Paxille me do waxille me sunte. Duwawu ke hay key. Yalahuma ke istikhara ni moxo. A haramunte ni ma ma haram. Al jawab. Wona tana ngani jabenga. Istikhara ke be gari hadisu noxondi ko an ga da ko moxo be annabi ga da ko motono nda sallallahu alaihi wa sallama. A gani ke moxo ay de. Na raka nu filli a salli, an na duwa. Xanta ken noxon ŋa nanti yelli Alla ga na xeerin tagumancen koyan ŋa, an ken xondi. Walla yella ga na bonen tagumancen koyan ŋa, an ken xondi. A ra wa ɲaana hada annabi xalle ke me an na kuyi hoy. A ra wa ɲaana an ta kuyini hoy. Xa ken ma kuyu ko. Hadisi ke noxon. Ke xibaare be kunu sasan pagara ko nan tan nani an paba kitabun noxondi. Lanta kini ke haramunte ɲani. Yo, mani fo ne ngara ta ken konno. Masha Allah, wala quwwata illa billahi. Alhamdulillah. Bawoni, ho hana be, laganta sini. Alhamdulillah, xadi. Bawo, arkannu hille en jallini ke xayi. Ma ke heba. Annabi xalle keni arkannu hilliya. Ke xani arkannu hilliya. Annabi tan nan duwa. An duwa. An ga na Alla ɲaganantana xeeri ke, gelli xeeri ɲagani. A na tagumancen koyan ŋa xen xon. Bonen ɲagani. A na tagumancen koyan ŋa bonen di. Ngir sima ken pay duwa ŋe ɲa ka. A ga na Alla saga, a na tagumance koyan. A ga ma saga, an ta paqille me walla. A ga ko ga Alla ɲagano, hajunu yogonu wa. A na honu jaabi a ga na lenŋa da. Honu anti jaabini. Honu ani jaabi sasa. Honu ani jaabi appere. Ke sagaranda me herno ke ɲano gondi. Duwa ŋe ɲani sa. An da arkannu bile salli, an da Alla ɲaga, ke xibaare be ga maxa kun. A ga xo ŋa na hari annabi duwa mun bayi, sallallahu alayhi wa sallam. A ga duwa noxunu benu wa. An na yego ɲa, an na daga duwa kun noxunu wa. Xanken da haju tana ko, haju ke be annabi ga ma ko. Fonte yo, maxa jinna xiri, maxa woli xiri, maxa xabura xiri, maxa malaikan na xiri. Maxa tanga hayinde tana dabarini. Nan ŋa arkannun pilli lippana Alla ɲaga, Alla. Ke xibaare be nga da batten ŋa. Alla nga tun xeeri ŋay. A tagumance koy ŋa wuraxundi. Alla nga tun xeeri ntay. A tagumance koy ŋa wuraxundi. An na xibaaren toxo kammun kaman maxa. A ga na linŋa da, a na tagumancen koyan ŋa. A ga ma linŋa da, an ta paqille me walla. Keta kenken toxo an ɲimme do an cennaxu ɲanaxa. A do an xalasiyen do an kanuye Alla. Kuni hari tuwanu ku hari tini yimme. Awa, benda ke dabari an pajun ŋa sirono. I kun pajun ɲan ciro. A ra wa nan ke ŋa na dabari. An ta sirono. On ta bana wo. Komo kun ta bana Alla maxa. On ceno nta me. On xalasi nta me. I kun ceno wa. I seno nan cage nan ceno. I kange. I kun ga yagunu tu hinu benu i sasa. O ku hinu be. Arda ko ni no Cheikhna. Arda ko ni. Sere ŋa na kanu Alla yi, an ga xalasi, an ga seno, an ga na Alla ɲaga, a wa jaabini. Yo, a ga na linŋa na toxo annabi xalle ke, annabi xalle ke ma hata yi nan tanga ho walla imme. An ta ho walla. A ga na linŋa nda an kisi ma xalle ke be kunda an ga da ko. Njero kero duwanŋen babu ɲadi de. Duwanŋen babu. Duwanŋen xani. An da Alla ɲaga. A ga na ho koyan ŋa hay. A ga ma ho koyan ŋa ya hay ken ŋa. Annabi xalle ke xoni, sondomen taxunu a ya kamma. Sondomen tenkunu ta ya kat. An da mugu de. Hari annabi xalle ke a ra wa ɲaana Alla nan kuyindi hoy. A ra wa ɲaana xa an tan kuyindini hoy. Hay le digame ko konno ke kama ke kesi ogume. A ni ngarde sereɲa. A ti ke bille garno kesi no kudi matu ma tiro hoy ke terinka. Fatawa no ku terinka ta hanari ma sila terinko ma sila terinka. Kele ɲari ba. Ti jowaro wo kere simma xo nke me an taxunu. Nga question ku konno xo nati tirindini hana keyani. Ale sere ma tirindini ke posé de. Nke me haga da posé. Hakke ga la same. Digamu ku giri moxon do jaabi ndi moxon di. Alla same kay. E nke xara taxunu ale ke kesi wosu. Nga haka mana bogotayya. Ana nati wacce kesi wo hana. Aka manti kundu sere ma ko. Ma bogotay kendi. Alla dandu. Da hohor tini. Kesi ri bi ɲimme da hohor tini. No ko nanti ɲimme na kesi ri tinduwa. Seron kesi no ma ne ani ngi jaabini. Jama ke aga benne te ke mana ko tiyan. Arno ge mundi sahaba. وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.